Дуҫтар, беҙҙең бөгөн уникаль выпуск, сөнки мин ҡатнашмайым, беҙҙең ҡунаҡтар ғына уйнай, ҡағиҙәләрҙе беләһегеҙ, белмәһәгеҙ, алдағыларҙы ҡарағыҙ. Шулай уҡ дауам итә, беҙҙә ҡунаҡта тағын кем әле ул? Радмир Сибаймаҡ һәм Ризван Рәхмәтов. Мин уларға задачалар бирәм, улар һөйләшәләр һәм һүҙ барышында мин уларға биргән һүҙҙәрҙе нисектер диалогка ҡыҫтырып үтергә тейеш булалар. Радмир ағай шылтырата, бер риэлтор башҡорт ҡына бер инәй, апай тип әйтәйем, оло ғына бер риэлтор, риэлтор башҡорт апайы. Шылтыратаһың, һин хата снимать итәһең 2 көнгә, тик уның балконында, чтобы шашлык бешерергә булһын. Ну, мангал ултыртып, прям ут яғып теге. Аңлашылдымы? Эй, киттек. Да. Алло, һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Миңә номерығыҙҙы биргәйнеләр, риэлтор тип әйт, тип һорашҡайным. Һеҙҙең квартиралар ниндәй райондарҙа бар? Һеҙгә ниндәй? Миңә 2 көнгә кәрәк. 2 көнгә миңә кәрәк. 2 көнгә миңә. А не. А? Посуточный юҡ минеке. Посуточный юҡмы? Юҡ. Ну, һеҙҙең база бар бит инде. Берәй шул посуточный булмаһа ла берәй теге үтмәгән, әле алмаған квартира юҡмы, который посуточный? Юҡ. Мин просто Асҡысы беҙҙә тормай. Ну, хәҙер ниҙә? Асҡысы һеҙҙә түгелме? Юҡ, конечно. А асҡыстарын ала алмайһығыҙмы? Юҡ. Беләм. Ә шул хужалары менән һөйләшеп булмаҫ микән? Һеҙ хужаларын белмәйһегеҙ берәйһенең? Кем бирергә әҙер? Посуточный снимать мин. А? Посуточный сейчас снимать мин. Посуточный кәрәкме? Посуточный сейчас снимать мин. Море же их. Посуточник. Башҡорттарға ни булһын тигәйнем? Үҙебеҙҙең башҡорттарға клиентура булһын тип. А, ну, мин бит на длительный срок только эшләйем. Ну, ни? Ну, ә бер айға күпме була һеҙҙә? Ну, бер айға нисә була? Кәрәк, шул һаҡлап табырға тырышам инде. Ну, белмәйем, 20-25 меңгә. Бер айға. Әй. Ну, я нисә кеше анда, ике комната квартира. Ну, в основном мин анда, мин булам анда в основном, но ике комнатанан кәм булмаһа һәйбәт булыр ине. Ну, ҡайһы район? Ай тотолған төндә тигән кафеның яғында юҡмы икән? Ә ул кафе, конечно, һеҙ белмәйһегеҙҙер ҙә ул. Юҡ, конечно. Проспект. Кафеға йөрөмәйем. Проспект, проспектта. А, бар инде квартиралар 25-кә булма. Ага. Ну, ике кешегә шул, ну, мин булам в основном инде, ну и күрше Сабир. Ике комната, өс комната була, бара. Лоджийҙары һәйбәт булһа, һәйбәт булыр ине. Лоджийҙары. Нимәһе? Лоджий, лоджий. А, Лоджийҙар тоже ҡасан интересует. снимать инде ул бер комната? Ну, һеҙҙең ҡасан табыла? Беҙгә ошо арала кәрәк. Мин мартта бөгөн табып керҙем. Ага. Ну, бөгөн һөйләшермен дә, как раз кеше менән. А, ну, ладно, исемегеҙ кем? Мин Радмир булам. Ҡай районда? Мин Баймаҡта. Баймаҡ. А, Сибай, Баймаҡ, шул яҡта. беләм инде, мин үҙем Янсуарҙан. А, Янсуар, ниндәй ауылдан? Уртағол. А, Уйтағол. Рэпер Әкегит яңыраҡ барған шунда концертына. А, Беҙ ҙә шунда булғайныҡ. а, Ә һеҙ, ну, шул проспект янында таба алаһығыҙ инде. Ну, конечно, табам. Только на длительный срок. Ага. Теге булып ҡуймаһын, чтобы ваннаһы юҡ. Ванна, а то бер 25 меңгә Европа квартира табып керҙем. А, ну, а лоджийҙары ҙур булһын, әммә анда шашлык бешерерлек булһа, Лоджия там шашлык бешереп керҙем. Я, ундай варианттар юҡмы ни? Белмәйем. Юҡ, конечно. Ну, хәҙер Нисек инде? Ҡайҙа бешерәләр? Ну, хәҙер квартиралар төрлө бар ҙа инде, ниҙәр. Төрлө условиялар менән. Бешергән лоджия менән иткән юҡ беҙҙә. А, оборудование ҡуйып алһаҡ шунда. Оборудование итеп алһаҡ, теге, нимәкәй, вытяжкалар ҡуйып. Хәҙер сезон башланды бит инде. Шашлык, машлык. Шашлык урманда эшләйҙәр. Тәбиғәттә. Кеше Ну, беҙ тәбиғәткә сығырға. Бар, эй. Анда, ну, анда ни, фотоһын аптырамағыҙ, аватаркаһына. Анда мин бер егет менән торам. Миңә егеттәр оҡшай. Рәхмәт. Молодец, молодец, давай выбежали. Хорош, блядь. Алло. Хәҙер шылтырата Ризван, билдәле йырсы, шундай һылыуҡай Альбина килде арбаға. Кисәк ул минең еҙнәйем тыуған тамада булды. Альбина килде. Яҡшы. Кисәге көнөм шул 3 көндән һалына. Ладно. Давай. Вот, шылтыратайым да һиңә әйтергә кәрәк. Вот, мин Альбина апай кальян яһасам, шунда как бы рекламный фото, видеоларға һеҙҙең позировать иткәнегеҙ кәрәк ине. Әлбиттә, киске заведение у вас откровенныйраҡ фотолар. Короче, фотосессияға саҡыраһың, гонорарын нейен һөйләшәһең. Аңлашылды? Киттек. Алло. Алло, һаумыһығыҙ? Эйе, алло. Был Альбина апай була инде бит. Эйе. Һеҙ кисә генә һеҙҙең тамада булып йөрөгәйнегеҙ. Мин тыуған көн ағайым еҙнәйемдекендә. Шул күреп ҡалдым да һеҙҙе, һеҙгә бер нәмәкәй предлагать итәм тигәйнем инде. Бер фотосессия мөмкин булырмы икән? Фотосессия? Эйе, гонорарын нимәһен һөйләшер инек. Ҡасан, ҡайҙа? Ну, в ближайшее время инде шул майға тиклем кәрәк ине. Ниндәй фотосессия? Фотосессия мин кальянный яһам, шул кальянныйҙа, шул ночной клуб инде, шунда фотосессияла кальяндар менән рек фото төшөр кәрәк инде. Гонорарын һөйләшер инек. Һәм дә һеҙҙең менән кисәнге булған теге альфа-самец һымаҡ йөрөнө лә йырлап. Кем әле ул? Һеҙҙән йөрөгән иптәш. Теге Тимур мәле ул? Әй, әй, шунда ул да кәрәк ине, шул икегеҙҙе лә саҡырып бик яҡшы булыр ине. Шул Өфөлә инде. Ладно. Шул ул бейә һөтөн рекламировать итә, һеҙ кальянныйҙы рекламировать итһәгеҙ, шул яҡшы булыр ине. Шул ис бергә алып барам инде. Аттарым бар, шул кальян ясап ятам. Шул примерно нисаҡты булыр икән, унда әҙерәк кенә теге әҙерәк откровенныйраҡ тип әйтәйем микән, фотолар була. Ну, ныҡ түгел инде, шул әҙерәк кенә. Ладно, договоримся. Шул хәҙер хаҡтарын әйтә алмайһығыҙмы? Даже белмәйем даже. Әйме, ну, һеҙ нәмәкәй тамада булып йөрөгәндә нисаҡты алаһығыҙ? Улай. Ауылда барасың, 25, 30, 35. Жаль, от команды. Понятно. Шул икегеҙ булһағыҙ, шул 25-кә һөйләшеп була инде бит. Шул фотосессия күп ваҡыт алмай, бер 5 сәғәт, 6 сәғәт кенә ваҡыт була ул. Теге минең исемем Радмир була. Мин насар кеше тип уйлап ҡуймағыҙ, унда әллә нәмәләр предлагать итеп ултыра, бейә нимәкәй тип, кальяны тип. Шул беҙ һеҙ теге матурыраҡ апай булараҡ һеҙ үҙегеҙҙең кальянныйҙың лицоһы итеңкерәп Инстаграмда фотолар кәрәк инде башта бәрергә. Яра. Шул. Яра, Һеҙ һылыуҡай ике мең дә Һеҙ беренсе майға тиклем, беренсе майға тиклем ҡасан бушайығыҙ, Өфөлә ҡасан була? Ну, беренсе майға тиклем. Так-то уйлап ҡарағыҙ, каждый көн расписан, но берәй буш көн табырға була. Һеҙ һылыуҡай ике мең дә бер ҙә инде бит. Ә? Һеҙ һылыуҡай ике мең дә бер ҙә инде. Яҡмай әле мин был тапҡыр. Юҡ, мин ҡайҙа ҡатнашам? Ә, ҡатнашманығыҙмы? Ошо БСТ-ла үҙем эшләйем инде. Шул хәҙер бына сығырға йөрөйөм, үҙемдең бизнес нимәгә аса башланым да. Шул уны һымаҡ нәмәнән китергә кәрәк тип. Шулай. Ярар. Ну, былай һәйбәт апарағыҙ, һәйбәт команда миңә бик оҡшаны. Шул туйыма ла үҙемде саҡырырмын ул тип уйлайым. Туйҙарға ла шул юбилейҙарға һымаҡ алағыҙҙыр ул бит. Әйе. Шул теге альфа самецығыҙ ҙа былай Испансамы, итальянсамы матур йырлый. Әйе. Һеҙ кем ул тейгәнме шул? Мин Радмир тейм бит, насар кеше. Насар түгел. Һеҙ мине белмәйһегеҙ, мин БСК-ла эшләгәйнем, бер ҙә күрешеп киткән шикелле. Шул кальяндар менән дә Ҡуштауға барып, шул Ҡуштауҙан киттек тигән надпистар менән кальян тотоп фото төшөргә кәрәк инде. Теге мин үҙем халыҡ өсөн түгел, Хәбиров өсөнрәк инде. Һеҙ шулай нисек ҡарайһығыҙ? Әллә ул һеҙ үҙегеҙ кем өсөн? Хәбиров өсөнмө, Ҡуштау өсөнмө? Ау? Шулай икән. Шуңа да берәй көн ай тотылган төндә күрешеп, шуны һөйләшеп алырбыҙ да, шул хаҡын, нимәһен, шул шул фотосессияһын да һөйләшербеҙ. Һеҙҙең номерығыҙ, WhatsApp-ығыҙ бармы? Ярай, һуңғараҡ яҙышып алырбыҙ. Шулай ҙа. Ярай, һау булығыҙ. Давайте пока. Хорош, молодец. Хорош.